Hello, The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ni 17 zinglei thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Tuan kipa rual hleng ka si. Gangaw ah Chinpa pakhat sac ralkap nih an thah. Kalay motor lampi kan phih tiah cathanh chuahnak kong ah phungning a si lo tiah CNF nih an thanh. Minglarung vanlawng tual 107 mm shock missiles lungnga in an kahdoh. Sizung motor pathumnak tam vanlawng bual ah an lut. Myanmar rammi pakhat sin in bingrang 85 gram an tlaih timi le thawngpang dangdang hna ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Tidim khua pawng ah sac ralkap le Chin ralkap kar kahdohnak a chuak. Chin ramkulh Tidim pawng Sizang ah December ni 16 zinglei suimilam 11 le minute 50 ah sac ralkap le PDF Zoland CDM Siyin phufonh kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Suimilam pahnih chung i kahdohnak a chuak. Sizang khua cu Tidim Kale motor lam cung ah a ummi a si i Tidim he Falawng pahra hrawng aa hlat. Tidim Khalaya 269 in sac ralkap 40 hrawng cu December ni 15 in Sizang sianginn ah umhmun an khuar tiah theih a si. Sac ralkap thi le hliamtuar an tam caah hnu an tolh. Kalay motor lampi kan phih tiah cathanh chuahnak kong ah phungning a si lo tiah CNF nih an thanh. Chin ramkulh Falam peng Rih Kalay kar motor lampi ah khualtlawng motor le thilphor motor luhchuahnak dihlak December ni 18 in kham a si tiah online in thawngpang a lengmi kong ah phungning lo a si tiah CNF chimphuannak nawlngeitu Salai Htet Ni nih a chim. India-Myanmar ramri Rihkhawdar le Sagaing ramṭhen kar ah a kalmi khualtlawng mawṭaw hna cu hmunhma a humhimnak caah tiin luhchuahnak vialte December ni 19 in 2023 January ni 5 tiang phihkham a si i atu bantukin phihkhamnak an tuahmi cungah mipi le thilphor khualtlawngmi hna nih nawlzulh ding tiah nawlnak cathanh cu CNF ṭazeih in December ni 17 ah online ah phozar a si. Hi kong he pehtlai in CNF lei chimphuannak nawlngeitu Salai Htet Ni nih CNF nih thanhmi a um lo caah hi cathanh kong ah lungawṭawm in um lo ding ah mipi sin ah nawlnak a chim. Kalay motor lampi cu India-Myanmar ramri pehtlaihnak ah a bik in hmanmi motor lampi pakhat a si. Gangaw ah Chinpa pakhat sac ralkap nih an thah. Chin ramkulh Matupi peng Tingsi khuami Salai Sui Bik Lian cu sac ralkap nih December ni 15 ah Gangaw khuachung ah a ruang um loin an tlaih i an thah tiah kan theih. A ruak zong a chuahsemnak khua ah tlunpi an sianh hna lo caah Gangaw ah a ruak cu an vui. Myanmar rammi pakhat sin in bingrang 80 le gram an tlaih. India Mizoram ramkulh Zokhawthar le Champhai kar December ni 15 ah Kalaymyo Sanmyo sang ummi Lai Lalthlamuana kum 25 sin in bingrang satpiah bawm panga in 80 gram cu palik phu nih kan tlaih tiah cathanh an chuah. December ni 15 Champhai in Lungler lei kalmi motor khaltu Zo Nun Siam a kum 42 sin in bingrang satpiah bawm in bawm hra 125 gram a ritmi bingrang cu palik nih kan tlaih tiah cathanh an chuah. Ramchung thawng ka rak chim lai. Mandalay ah nikhat chungah voi thum tiang li aa hning. Mandalay ah nizan December ni 16 nikhat chungah voi thum tiang li aa hnin i cu lihninhnak cu ṭha tein kan theih tiah tualchung mi hna nih an chim. Zinglei lihninh hi cu a tha a fak tuk lo nain chun ah ai hningmi hi cu a tha a fak ngaingai. Lihninh ruangah inn zong ai hninh tuk caah innchung ummi zong leng ah an chuak dih tiah Chianmyah Tasi peng chungah ummi pakhat nih a chim. Nizan zinglei suimilam 6 minute 45 ah Mandalay Pyityi tikhun nichuahlei meng hnih hrawng ai hlatnak cu kilometers 10 cu a lai ah chia in Richter scale. 3.6 tha a fakmi lihninhnak a chuak tiah sac ralkap kuttang um khua caan zohnak nih an thanh. Chun hnu suimilam 2 minute 28 ah vawlei tang a chuh 9 kilometers ah Richter scale 4.7 tha ṭhawngmi lihninhnak a chuak ṭhan i cu lihninhnak ruang ahcun inn rawk le thil rawk hna an um len tiah theih a si. December ni 15 ah Tada-U pawng Khuapawng cu a lai ah chia in Richter scale 5.2 tha a fakmi lihninhnak a chuak caah Sagaing in kawlpiaknak inn hna an rawk tiah theih a si. Imosu nithum chung kahdohnak ah sac ralkap 30 an thi. Kaya ramkulh Dimosu peng chungah sac ralkap le KNDF Battalion 09 kar kahdohnak voithum a cang i cu kahdohnak ahcun sac ralkap 30 hrawng an thi tiah KNDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 33 ah Dimosu peng Sanpiah mengruk le Bentaling khua lei ah rallam sialtu sac ralkap le KNDF Battalion 09 kar voithum tiang kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 30 hrawng an thi i sac ralkap hna nih cun Bataling khua le Wallathua khua chung ah rallam sial in inn an khangh lengah hriamngan in an duhnak hmun paoh an kah caah Dawlse khuami pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. December ni 14 Bentaling khua khuachung ah sac ralkap nih hriamngan le hriamhme an kah ṭhan caah kaphnih kar kahdohnak atu le tu a chuak tiah theih a si. Kahdohnak voithum chungah sac ralkap lei minung 30 hrawng an thi. Kahdohnak ngan tuk a si lomi hna cu atu le tu kahdohnak a chuak tawn tiah KNDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mingkalarung vanlawng tual 107 mm shock missiles lungnga in an kahdoh. Sizung mawṭaw pathumnak tam vanlawng tual ah an lut. Yangon ramṭhen Mingkalarung peng Mingkalarung vanlawng tual headquarters ah December ni 16 zan suimilam 8 le minute 40 in shock missiles lungnga hmang in kahdoh an si tiah Yangon Pakah UG phu pakhat nih a chim. December ni 16 zan suimilam 8 le minute 40 ah Mingkalarung vanlawng tual cu 107 mm shock missiles lungnga in kahdoh an tong i puahkehnak voithum thang tak in a chuak tiah tualchung mi hna nih an chim. Puahkehnak a chuah hnu ah sizung mawṭaw hna cu Mingkalarung vanlawng tual headquarters chung ah pehtlai in an lut tiah theih a si. Sac ralkap tampi hliam an ton caah a si lai. Thawngpang kan theihnak lawng hmanh ah sizung mawṭaw pathum zong pehtlai in an lut tiah vanlawng tual pawng ah a ummi tualchung mi pakhat nih a chim. Ziphiu khua ah Pyusawṭhi chungtel 15 an thi. Sagaing ramṭhen Pale peng Ziphiu khua Pyusawṭhi sakhan cu kalhnawh in kahdoh an ton caah Pyusawṭhi chungtel 15 hrawng an thi tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. December ni 15 zanlei suimilam 5 hrawng ah luhhnawh in kahdoh an si tiah MRDA in chimphuannak nawlngeitu nih a chim. Kan va kahdoh hna lio ah an tak an i kholh lio a si. A bu in an um lio minung thazaang an i funtum an i funtom lio ah kan kahdoh hna. Minung 15 hrawng an thi, minung pali hrawng an zaam tiah a chim. Pyusawṭhi phu hna cu MRDA le 96 Soldiers phufonh nih an kahdoh hna. Kaphnih kar kahdohnak minute 40 hrawng a cang tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. PDF ralkap le khuami 40 renglo tlaihkhih an tonnak kong ah thawngpang peknak a tuahtu fimhlawm a tong. Magway ramṭhen Mindung peng Lapuah khua ah ummi sac ralkap sin ah thawngpeknak a tuahtu U Su Nging cu December ni 15 ah Tayet Kama Mindung Phufonh Pahkahphah Angle Force nih kan fimhlawm tiah cathanh an chuah. A luancia August ni 29 Tayet Kama Mindung Phufonh Pahkahphah Eagle Force sakhan cu U Su Nging thawngpeknak ruangah luhhnawh an rak tong. Cu thil cang ruangah cun PDF ralkap pahnih an nunnak a rak liam i Lapuah khua le Hmeihce khuami 40 leng cu sac ralkap nih tlaih in an rak hrem hna. Tlaih a tongmi chungin pakhat cu thah a rak tong tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu hna nih U Su Nging cu an kah thah hnuah Chekhlatnak tuahtu sac ralkap pahra hrawng nih zulhmi mawṭaw cu bomb puah hnawh in kan kahdoh hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Dipeyin peng Me-u khua sac ralkap nih an khangh caah inn 80 a ciam. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng Me-u khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn 80 a ciam tiah SNC phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 11 ah sac ralkap nih Dipeyin peng chung Me-u khua cu luhhnawh in an khangh caah tualchung mi hna an umnak inn 80 a kaang tiah theih a si. Me-u khua cu an sunghmi a tam. Khuachung ning dihlak ngawt in a ciam dih. Facang le chiti, datsi tibantuk zong a kaang dih. Tualchung mi hna cu eiding thilri le puanlum an herh ngai tiah SNC phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ramleng thawng ka rak chim lai. Malaysia ah ruah loin mincimhnak a can caah minung 13 nunnak a liam, a tlaumi an tam. Malaysia Kuala Lumpur chaklei ah ruah lo tuk in mincimhnak a can caah minung 13 nak tlawm lo an nunnak a liam, 20 leng an tlau tiah theih a si. December ni 16 zinglei ah mincimhnak a can hi a si. Atu tiang ahcun Kuala Lumpur meithat zung lei le mi bawmchantu phu 12 in ṭuanvo ngeitu hna cu cuka hmun ahcun an phan i chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Tlang a chahnak Selangor ramkulh ah ruahlo tuk in mincimhnak a chuah caah tualchung mi hna nih palik sinah emergency in phone in thawngthanhnak an tuah hna. Mincimhnak ruangah minung 13 an nunnak a liam tiah theih a si. Mincimh a cannak hmun ah minung 92 nak tlawm lo an um i hliamhma tuarmi zong an tam. Hliamhma tuarmi hna zong sizung ah kalpi an si tiah pawngkam zohkhenhtu phu nih cathanh an chuah. Tuzing kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV Official Channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in zaangfah kan in nawl hna.